trok bak rayeuk. Pat tanda trok bak rayeuk? Nyoe keu gabuek tanyoe beuet. Lheueh tapeusila bak rayeuk pajoh bu, woe rumoh tanyoe eungkot tan. Hadirin berbahagia, ka keuh geutreun tuan putroe lam keureta. Dum Nabi Ibrahim nyang Nabi roh geukheun, "Oh Tuhan, ulôn peureunah kutengok seorang puan putri secantik Sarah." Nah, bah, geujak, geujak, bang geujak bak geudang. Roh geu-eu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pih roh geu-eu ateueh putroe Sarah. Sehingga ketemulah dua pandang yang penuh pesona. Kontan geukheun lé Teungku, "Ayah, ayah ih, ayah itu." Geutunyok keu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim geulambai jaroe, "Maafkan aku, Tuan Putri. Bukan, bukan aku. Aku anak rantau di sini. Aku akan pergi jauh ke Palestina, suruhan Tuhanku. Maaf." Nah, kemudian di raja geukheun cit, nyan, dipat ramé that, jak keudeh ilée. Nyan, geuseuôt teuma putroe Sarah, "Ayah, kalau bukan itu, bukan semuanya." Geutamah, geutamah lom kheun, "Ayahanda, sayangi ananda. Ketika kutengok pemuda itu, rasa terkepak-kepak hatiku." Nyan keuh, trok peusan jak cok Ibrahim jak peutamong u istana. Geupeunikah malam nyan lé raja. Meusampé that aneuk meutuwah. Dum na le aneuk-aneuk raja jak lakée keu meusagoe, meusigoe jikeu meulintée lôn. Trok bak ureuëng rantô teuka geuneujak lom rantô laén ka jeuet keu meulintée lôn. Geubalah narit nyan, narit yah geuh lé tuan putroe. Ayah jeuet neukheun meunan uroe nyoe. Besok lusa, ayah sendiri akan bilang, tak salah lagi pilihan ananda. Ketika geuteupeue, itu adalah seorang nabi. Nah, ban jih. Ketahuilah, Nabi Ibrahim pih kon sibarang ureuëng. Cantik geuh adalah separuh Nabi Adam. Separuh cantik Nabi Adam geupulang lé Tuhan, yaitu kepada Nabi Ibrahim. Nah, meunan jih. Sedangkan Nabi Yusuf nyang sampai geukoh-koh jaroe ureuëng inong, lalée bak geu-eu ruman Nabi Yusuf. Itu Nabi Yusuf cantiknya hanya seperdua daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Bayangkan keuh Nabi Ibrahim. Nyan meunan. Nyan geududoe geubeudôh teungku, geujak keudeh u Palestina, geuba keu peurumoh geuh. Nah, meunan. Rupanya ipeugah lé gob, "Ibrahim keu mana?" "Keu Palestina." Igobnyan bak geujak gitu ka salah jalan, muwét keudeh blah wie, ho Mesir rhot. Keunong Palestina ka rot Mesir, padahai nanggroe Mesir cukup paloe bak watée nyan. Raja jih keuturonan Fir'aun. Fir'aun awai, kon Fir'aun masa Musa. Fir'aun ahli Fir'aun nyan mandum. Nyan ban jih. Pakriban akai raja nyan, asai na peurumoh gob meukeunong bak mata jih, jiikat lakoe lam peunjara, icok peurumoh keu jih. Nyan meunan raja nyan. Maka Nabi Ibrahim geukheun, "Dek Sarah, Dek Sarah, bagaimana ya?" "Apa, Bang?" "Kita akan bahaya ini." "Kemudian bahaya apa?" Geupeugah sifeuet raja bunoe. Geutawarkan, "Pakriban Sarah, meunyoe lôn peugöt tong saboh." Geutanyong lé Sarah, "Buat apa tong itu?" "Tatamong gata lam tong." Ya, Bang. Lôn tong peugöt, lôn jum-jum. Supaya bék sangka ureuëng. Nah, ka keumudian geupatéh Putroe Sarah. Geujak, ban trok di bak pintoe geureubang nanggroe nyan, ubé raya ihôi, "Eh, siapa kamu? Dari mana kamu? Apa yang kamu bawa itu?" Tapi teupaksa geutamong. Geupeuduek tong nyan peuleueng-peuleuheun. Ragu raja nyan nyang ban bak peuduek peuleueng-peuleuheun that, teuntée barang peunteng nyan. Nyan bak iplah. Iyup lah ureuëng geudeng, iplah keudroe. Óh ban ieu ureuëng inong lam tong, ubena ureuëng inong nyang gagah-gagah beurokon, kalon nyang gagah nyoe. Ma ureuëng Mesir suron teupeu, nyang kan geukalon, nyang ureuëng inong-ureuëng inong Mesir nyang jinoe nyan teuntang ujong dum. Nyan, tapi taeu watée geutanyoe taeu teuh. Watée taeu teuh muka ureuëng inong Mesir, boh idong dudeuk. Nyoe taneu'eu boh idong, taneu'eu uyuek taeu watée barô deuh boh idong. Hana sang ngon droe. Adak taeu seumuka, ruhueng idong lé deuh. Dudoe baru deuh idong. Itanyong bak Nabi Ibrahim, "Siapa kamu ini?" Geupeugah teuk adék, nyan geupeugah adék bunoe. Nyan ban. Ineuk mat. Ipike lé raja, putôh Sarah jeuet mat barang gasoe. Lagèe droeneuh. Ubé raya geudumpék, haram. Yang halal menyentuh aku, suamiku yang terhormat ini, buat kau haram. Jadi berbahagia, ka keuh ineuk mat. Hadirin terhormat dukun, kalau kau ingin bawa aku, aku jalan sendiri. Eh, jangan dekat. Iba Putôh Sarah keudéh lam kama. Tinggai Nabi Ibrahim teungku i luwa, geuklik geumeungadu bak Tuhan. Peue geukeumadan, "Oh Tuhan, mau diapakan istriku oleh raja jahil itu?" Tuhan pun berjawab, "Ibrahim, Lôn Tuhan gata. Lôn teupeue gata hantom tapeukaru peurumoh gob. Lôn Tuhan gata pih hana alasan gob jak peukaru peurumoh gata. Kareuna pakon? Ureuëng nyang jipeukaru peurumoh di gob, si ureuëng peukaru peurumoh gob." Man, man. Itamong dalam makna ayat, "In ahsantum ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha." Jika kamu berbuat baik, kebaikan itu bukan untuk orang lain, tetapi untuk dirimu sendiri. Kalau kita berbuat yang tidak baik, yang tidak baik itu pun bukan untuk orang lain, tapi untuk diri kita sendiri. Maknanya apa? Apa yang kita tanam, itu yang akan kita tuai. Gét tapeubuet. Walau keu gob, gét tapeubuet. Iwoe gét nyan keu droe teuh. Tapeubuet buet brok keu gob, walau keu gob tapeubuet brok. Nyang brok nyan akan kembali ke diri sendiri. Hadirin berbahagia, ka keuh geubuka lé Tuhan bintéh istana lagée kaca geupeugét. Deuh geu-eu ineuk mat. Dua boh riwayat, nyan nyang patah jaroe, nyan geupeugah riwayat tutong jaroe. Nyan ban, ilakée meuáh treuk, itaubat raja nyan. Atai itaubat, ieu lam ateueh mieng Sarah. Cukôp galak, ineuk peujak boh idong jih ateueh mieng Sarah. Boh idong cabot di Tuhan. Tinggai muka lagée boh amplam, ratan jih dah. Barô iteupeue, oh, rupanya putri ini bukan sembarang putri. Menyesal, lakée meuáh, maka jibi hadiah. Nyan jipiléh sidroe ureuëng inong di Mesir yang tercantik daripada semuanya, seorang hamba sahaya, dihadiah keu Putôh Sarah sebagai tebusan nyang ka ipeugét bunoe nyang niet hana gét jih bunoe. Ka keuh geuteubiet Nabi Ibrahim di Mesir, geujak Palestina, geujak bunoe geutamong dua geuh, até geuwoe nyan lhée geuh. Nyan ban, 80 thon umu Nabi Ibrahim di Palestina, di nanggroe Syam. Hana aneuk. Aneuk ko geumanök-manök na. Nyan hana keu aneuk. Ibarat takheun nyan. Hana teuh keu laén, nyan keuh meunan laju ilée. Umai lé, geumanök-manök na. Nyan hana keu aneuk. Dudoe geukheun teuma. Nyan ban. Ibrahim, hana aneuk lôn, hana peue-peue. Lôn kon nabi, nyang kusesali, engkau tidak punya anak. Ketika engkau sudah tiada, siapa ya yang mengayomi umat ini nanti sepeninggalmu? Ibrahim beuseuôt, kiban lôn peugah teuma kamoe kehendak Tuhan. Geubalah lé Putôh Sarah, "Jangan menyerah sebegitu saja, Ibrahim. Tapi mari kita cari jalan keluar." Geukheun lé Nabi Ibrahim, "Untuk apa jalan keluar?" Geuseuôt Putôh Sarah, "Supaya tidak keluar jalan." Yang bahaya keluar jalan. Untuk tidak keluar jalan, maka perlu jalan keluar. Geukheun teuk, "Bagaimana jalan keluar itu?" Geupeugah teuk, "Neubi idin keu lôn Ibrahim, lôn peukawen droe ngon ureuëng inong laén." "Soe ngon peukawen lôn?" Peugah teuk, "Dengan siapa lagi kalau bukan dengan si gadis cantik di rumah ini?" Si Hajar, iya, geuseuôt Nabi Ibrahim, "Eh, kalau kau dah izin, oke lah." Padahai teungku, udah peugah bak droe teuma, pane meukawen teuma nyan. Nyan kan hamba sahaya nyan Siti Hajar nyang ibi lé raja. Untuk kehormatan dia seorang nabi, takon, tapeugah lah meukawen. Nah, meunan jih. Hai berbahagia, hana treb meukawen, ka hamil Siti Hajar. Hana treb hamil, ka na aneuk. Soe geuboh nan aneuk? Ismail. Meukaru teuh Putôh Sarah. Ya Allah, pakon keu lôn hana neubi aneuk, pakon keu jih ka na aneuk. Sehingga bak watèe nyan geumita akai Putôh Sarah. Watèe Nabi Ibrahim ka geujak keudéh u luwa, meugeumulai lé geuh nyan i rumoh, geupeusolek, geupakèk minyeuk wangi dan sebagainya. Nyan watèe geuwoe Nabi Ibrahim teuk, Nabi Ibrahim ka muda gohlom. Nah, bang, muda-muda sampai dudoe Putôh Sarah jihamil, nyang keu lahé aneuk geuboh nan Ishak. Soe geuboh nan? Ishak. Ka na dua boh aneuk di rumoh Nabi Ibrahim. Bak peurumoh phôn, dan aneuk nyang keudua. Bak peurumoh nyang keudua, aneuk nyang pertama. Nah, dudoe teuma Nabi Ibrahim sangat geujaga keuadilan. Watèe geuwoe i luwa, jisambot lé aneuk ngon dua boh. Ismail jisambot gobnyan, Ishak jisambot gobnyan. Nabi pun jaga keuadilan, geucok Ismail ilèe. Enteuk peuduek Ismail, barô geucok Ishak. Peue-peue nyang na geuba geupuwoe, geujok Ismail ilèe. Óh nyan barô enteuk geujok Ishak. Nyang sinan le laén-laén lom teuseunggong Putôh Sarah. Geukheun nyan ban droeneuh Ibrahim, nyoe keu aneuk lôn dumpeue neupeududoe, nyoe keu aneuk jih dumpeue neupeuawai. Geupeugah lé Ibrahim, hana neuteupeue nyoe awai nyan. Kan gata dudoe na. Geukheun, hana seutuju lôn lagèe nyan. Nibak-nibak meunan, hai Ibrahim, lôn keupingin neucok aneuk nyoe, neucok mamai, neuba u nanggroe laén keudéh. Nabi Ibrahim meuweuh geuteuklik, "Oh Tuhan, ipeukawen lôn ngon aneuk. Watèe na aneuk yue cok mama, yue cok aneuk yue ba u laén. Kiban nyoe ya Rabbi?" Neubalah nadit lé Tuhan, "Lagèe yue lé Sarah nyang lagèe nyan." Teukeujot Nabi Ibrahim, rupanya hebat Sarah, geuoke lé Tuhan peue nyang geucanang lé gobnyan. Nyan, hana deungoe lagèe nyan. Keu geucok Ismail ngon Siti Hajar, nyoe ho geuba u seubeulah tenggara Palestina. Gohlom na nan Meukah watèe nyan. Nah, geupeuduek ma Ismail deungon Ismail sinan bak saboh teumpat, bèk nyang kan bak kayèe hai cupo, naleueng hana timoh, dub nan geursang. Ibrahim bulat geuwoe, geuhôi likot, "Eh Ibrahim, nyoe ka neuba kamoe, neupeuduek kamoe sinoe, nyoe peue neukeuneuk ilanya kamoe?" Geuseuôt Nabi Ibrahim sira geuwoe, "Hai Hajar, Ismail, kon lôn ilanya gata, tapi lôn peubuet peurintah Tuhan. Ini peurintah Tuhanku." Geukheun sikrek lé Hajar, "Kalau memang ini perintah Tuhanmu, Tuhanmu juga Tuhanku, aku akan menerima dengan segala kesabaran." Nyan ban. Nyan keududoe teuma, nyan beureukat geuduek gobnyan sinan, nyan keuh jiteubiet ié Zamzam, kana ié Zamzam. Nyan meunan, beuramé keuh. Nak geukala lé Siti Hajar ureueng-ureueng Arab asli bak binéh glé sidroe sapat. Geuyue jak keunan, kana ié geupeugah, peugah jambo-jambo. Alhamdulillah, mekar, sehingga jadilah sebuah kota. Baru nan kota nyan kota Mekah. Rayeuk Ismail, iya hantom jak-jak. Pai Palestina, ban. Ismail ka rayeuk, geukheun lé mak geuh, "Ismail, lôn ka tuha. Pakriban lôn peukawen gata keudéh?" "Oh, bèk, Mak." "Pakon?" "Mak, gaséh lam até lôn tok saboh. Nyoe neupeukawen lôn ngon ureueng inong, teumakot gaséh lôn ngon bacut keu ureueng inong. Ka kureueng gaséh lôn keu droeneuh." Geukheun teuma lé Ismail, "Jangan, Mak. Biarlah kasihku dalam hati ini tertumpu buat engkau, ibuku." Geupeugah teuma lé Siti Hajar, "Nyan adat udép meukawen nyoe. Aléh kiban geupeugah lom hana abéh teuingat lôn buet kaseb. Geumeukawen lah, teuntèe geupiléh lah ureueng inong nyang gèt lah. Nyan ban, bak takalon ijak bak jalan, cukôp gèt. Na tateupeue akai hana gèt. Soe teupeue teuma Teungku? Nyan keuh Nabi Ibrahim. Lheueh geupeukawen Ismail lé mak geuh, mak geuh maté. Nyan ban, geutanong mak geuh. Nyan keuh bak binéh Ka'bah. Nyan ban, nyan bak keunan takheun Hijir Ismail, nyan sinan dua boh kubu inan. Mak sikit, mak Nabi Ismail ngon gobnyan. Nah, na geukheun kubu mak geuh, geukheun Hijir Ismail mantong. Nah, meunan gobnyan Nabi. Nah, jadi geudeungoe kah lé yah geuh idéh Nabi Ibrahim. Nyan keuh geujak ziarah meuninggai Siti Hajar dan geujak eu aneuk geuh ka meukawen. Hana deungoe lé nyoe. Hana deungoe lé keunan nyoe. Ka teuingat u rumoh nyoe. Droeneuh jak bak dakwah bagaih teuingat u rumoh, ka lôn teupeue nyan toe rumoh meusinyoe. Lagèe ujak ulèe glé keunoe hana rumoh ulôn lam padé trieng éh deh. Ka neueu keunoe lé kon. Hadirin yang berbahagia, geujak Nabi Ibrahim sideh geuziarah meuninggai peurumoh. Geutanyong bak ureueng Makkah, "Lôn deungoe nyang ma'én lôn ka meukawen, pat rumoh?" Jak ba lé gob, ka meupat rumoh, geukheun, jak woe gata lé. Dua, nyan keuh Nabi Ibrahim geuthok-thok pintoe rumoh nyan. Geuhôi, "Ismail! Ismail!" Hana ureueng seuôt di rumoh. Pakon? Ureueng inong na, su tapak aki na geudeungoe. Tapi ureueng inong ureueng Jurhum, meunyoe gohlom geu-eu soe meuhôi, hana geuseuôt. Tapi Nabi Ibrahim hana po lisek that. Hai ka Nabi, sai dipoh lisek ima. Nah, peue tinoe? Geudeungoe su tapak gaki bak ijak lam rumoh. Kram krum, kram krum lé. Nabi Ibrahim geukheun, "Ya Tuhan, meunyoe nyan su tapak gaki peurumoh nyang ma'én, neujak buka pintoe, bak su tapak aki mantong ka jeuet tatanda. Perempuan kasar di rumah ini." Bang geutarek, geutulak, geutarek pintoe, alah pintoe gob. Kan kira pintoe brok cupa meutuah mulia lé ka. Geujingok u luwa geukheun lom gasa that. Soe nyang i luwa? Ibrahim geuseuôt ngon leumbot, "Ulôn tuan." "Eh, orang tua, eh, pergi, pergi. Ini bukan rumah tempat kau bertamu." Nabi Ibrahim geukheun, "Eh, lôn kuliah meujamé bak gata. Hanya sekedar bertanya, apakah betul ini rumah Ismail?" Geuseuôt lé ureueng inong, "Kalau betul pun perlu apa? Kalau ingin ketemu dia, di luar sana, lôn teumé peuneumon droeneuh." Gasa that su. Keudroe geukheun teuma lé Nabi Ibrahim, "Meunyoe meunan ilôn pih hana lôn piôh. Tulông peugah that bak lakoe teunteuk atai woe. Ubena rang pintoe lôn kalon bak rumoh-rumoh. Nyoe keuh rang pintoe rumoh nyoe nyang jipakèk. Dan ureueng lom, pajan-pajan lom lôn jak keunoe, bèk lé lôn eu rang pintoe nyan bak rumoh nyoe." Mubeungèh turi inong nyoe, meutaturi ka ureueng nyoe lheueh rang pintoe gob. "Hei, pergi! Pergi!" Ibrahim geulambai jaroe, "Tanpa kau suruh, aku akan pergi. Nanti kamu tahu diri siapa aku sebenarnya." Tuwoe tayue keudeh. Ka tuwoe Nabi Ismail. Nyan bah, meumet-met idong geuh. Geutanyong peue meumet-met idong tawoe. Nyan, hai, sang na trok jamé bunoe keunoe nyoe. Geukheun, "Oh, na trok jamé bunoe ureueng tuha." Ka geudot Nabi Ismail lé peurumoh. Geukheun, "Tuha-tuha that lagoe ngon." Kami hana bisa tuha-tuha that ngon. Oh, teuma na tabi ié geuh. Ata saka mudah raya. Ka jidroe ni cit ladôm. Meuhana piôh-piôh. Keulian piôh geuh nyan ilong, meudroe ka siyôh piôh. Eh, kata sikor rumoh. Kan. Man laén puna geupeugah, oh na geupeugah cukôp beungèh lom, meulôn use tu, bu geupeugah, "Geuyue lheueh rang pintoe rumoh geutanyoe. Geuyue lheueh rang pintoe." Ah, geuklik Nabi Ismail. Keudeh pakon neuklik? Geupeugah, "Ketahuilah, hai istriku, bahwa orang tua itu bukan siapa-siapa. Orang tua itu adalah seorang nabi di Palestina. Namanya Ibrahim. Itu adalah ayahku." Pageue ayahku, Barô geuklik peurumoh geukheun, "Maafkan aku, Ismail, demi Allah, aku tak mengenal nyan." Peue geuseuôt Nabi Ismail, "Tak usah kau minta maaf lagi. Nasi sudah jadi bubur." Ayah lôn nyoe, ya hôi lôn, tapi jak kalon gata. Gata peurumoh lôn, peue jeuet geutueng keu meulintèe. Akhlak kamu yang tidak baik. Sopan santunmu yang tak kunjung ada. Perangaimu yang tak mulia. Ayahku tak berkenan menerima kau jadi menantunya. Geuyue lôh rang pintoe. Keu rang pintoe geuyue lôh. Gata geuyue cre bak lôn inoe aju. Leubeh kureueng gata ngon lôn lôn lakèe meu'ah. Anoe cre nyoe dua. Barô geuklik, bèk neucre lôn, bèk neucre lôn. Dudoe teuma Nabi Ismail geumeukawen laén. Soe ngon geumeukawen ngon aneuk pak keuchik. Aneuk keupala suku. Geudeungoe gah lé Nabi Ibrahim lom. Pat di Palestina meukruk-kruk geujak. Geujak tok-tok pintoe. Jak tok-tok pintoe. Geutanyong na ureueng di rumoh. Hana ureueng seuôt cit. Tapi Nabi Ibrahim geutunyong. Geudeungoe ureueng jak di rumoh, jak buka pintoe. Su tapak aki jeupo bak ijak. Ketok. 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 Ibrahim geukheun, "Ya Allah, meunyoe nyan su tapak gaki peurumoh nyang ma'én jak buka pintoe, su tapak gaki mantong ka jeuet tatanda darah lembut di rumah ini." Bak geubuka pintoe pih peuleueng-peuleuheun. Bèk nyang kan pintoe got, pintoe brok harôh lom. Lembut sekali tangannya memegang. Geujeungeuk u luwa, geutanyong, "Soe nyang i luwa?" Ibrahim geuseuôt, "Ulôn tuan." "Eh, orang tua. Dari mana orang tua datang?" "Maaf, Nak, saya jauh datang. Saya mau nanya, apakah betul ini rumah Ismail?" Dia belum diseuôt, lantunkan zikrullah. Subhanallah, wala haula wala quwata illa billah. Pak Tua, betul sekali, ini rumah Ismail. Tapi maaf, beliau nggak ada di rumah. Ibrahim geukheun, "Ke mana?" Geupeugah teuk, "Laporannya tadi malam, Ismail, Pak Tua, berburu pagi ini. Tapi ndak apa-apa, Pak Tua. Suamiku punya firasat. Kalau tamunya datang, apalagi orang tua seperti Bapak, pasti dia cepat pulang. Dia menadahkan tangan, 'Oh Tuhan, ilhamkan dalam hati suamiku agar cepat pulang, karena tamu orang tua di rumahnya.'" Nah, ka geupeugah-peugah haba, geudeungoe lantunan haba, cukup menyejukkan. Teungoh-teungoh peugah haba, ka geulakée idin, jak tamong u dalam. Até meukeue geuh laén. Geupike hai ija, até jak cok ié keu jamé. Nyang cukup meulah, hana lôn eu, aléh teh peuteubiet, aléh kupi. Teungoh jieb-jieb ié lom, geupeugah haba lom. Dudoe geukheun, "Nah, saya sudah puas di sini. Kalaupun Ismail belum pulang, aku tak sabar menunggu. Kenapa? Kampungku jauh. Daripada malam-malam jalan nanti, baiklah kumohon izin." Geukheun, "Pak Tua, ka lôn peugah ngon suami lôn jak berburu. Kadang keubeureukataan rezeki geubri lé Tuhan teuk neupreh jak teuk. Mangat neucok lôn neusisé rusa neuwoe bak gampông oleh-oleh bak kamoe." Geuseuôt Nabi Ibrahim teuma, "Aku sudah puas, Nak. Yang sudah kutemui ini sudah puas. Karena itu mohon izin." Nyang geujak intat keudeh, sira geujak intat geukheun lé Nabi Ibrahim, "Tulông peugah bak suami taté woe teuk, bina rang pintoe lôn kalon bak rumoh. Rang pintoe nyoe nyang paleng göt. Tapeugah bak suami bék tabi reuloh lé beuh. Nah, kapan-kapan aku ke sini, biar rang pintoe itu saja yang kutengok." Geuteumé kheun lé peurumoh Nabi Ismail, "Rang pintoe nyan si Abu macam goe." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Kau tidak tahu maksudku. Aku orang tua, yang tahu maksudku itu adalah suamimu." Geukheun lé peurumoh Nabi Ismail, "Al-afwa minka. Geulakée meuáh bak droen ka lôn seuôt. Intat teuh, até ruwoe ka Nabi Ismail rumoh. Kan sajan ruwoe, gata beuneuk tawoe. Ilôn lé intat jamé aneuk. Nyang weueh leukat that, ureueng tuha saja geujak jôi jiôh. Bék teuk hana ék geupreh. Ah, na tabi ié geuh. Ka lôn layani jamé tuha nyan dengan sebaik-baik pelayanan, lôn sesuaikan dengan ketuaannya. Ah, buka, nyang laén peue na geupeugah? Nyang na meungeujutkan bacut, bak geupeugah amanah bak droeneuh. Ubena rang pintoe bak rumoh-rumoh geupeugah, nyoe keu rang pintoe rumoh tanyoe nyang göt. Geupeugah hana geubiléh lé bak droeneuh. Kapan-kapan geujak lom keunoe, bah rang pintoe nyan geu-eu sabe. Nyan sinan Nabi Ismail meutuléh lam kitab tarikh, "Fatabassama Ismailu alaihissalam." Maka tersenyum Nabi Ismail alaihissalam. Geutanyong lé peurumoh, "Peue lé neukhém?" Geupeugah teuk, "Alah, senyumku membawa bahagia untukmu." Geutanyong lom, "Nah, maksudnya apa?" Geupeugah teuk, "Ketahuilah, istriku sayang, bahwa orang tua itu bukan siapa-siapa. Dia seorang nabi di Palestina, Ibrahim namanya. Itulah ayahku." Pat geukheun ayahku, wahai Teungku meutuah? Un, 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 keumaun. Geukheun, "Maafkan aku, Ismail, demi Allah, aku tak mengenalnya." Padahal kalau itu ayahmu, ayahmu kan ayahku juga. Un, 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 keumaun. Geupeugah lom laju po Teungku geukheun lom, "Ismail, Ismail, ini rumah kita, rumah kita, rumah dia. Han geunginap dua malam, demi Allah, simalam lôn paksa geunginap sinoe. Ismail, rumah kita ini rumah dia. Ayahmu itu ayahku." Watée ka brat that geuklik, jak kukéh bak keueng, bèk taklik lé, keunoe kutanyong lé. Ayah lôn nyoe geuyah lôn. Tapi di akalan gata, gata peurumoh lôn, peue jeuet geutueng keu meulintèe. Alhamdulillah, perangaimu yang mulia, tingkah lakumu yang baik, akhlakmu yang sopan. Ayahku mau menerimamu sebagai menantunya. Hana geubiléh rang pintoe, ka rang pintoe hana geubiléh, gata hana geubi cre bak lôn. Pajan-pajan geujak lom keunoe. Biar gata saja di rumah ini. Fatabassamat zaujatu Ismail. Meutuléh lam kitab, maka tersenyum Nabi Ismail. Peurumoh Nabi Ismail. Nyan keuh bak peurumoh nyan, Nabi Ismail mulai geumanu. 12 boh lahé aneuk. Kon sigoe na. Kon sigoe na. Nyan keuh 12 boh aneuk Nabi Ismail nyan keuh nyang meurupakan cikal bakal bansa Arab seucara resmi. Maka bansa Arab geukheun Banu Ismail, aneuk cucoe Nabi Ismail. Nyan nyang asal muasal bansa Arab seucara resmi. Di Bani Jurhum hana si, bapak nyoe bansa cit. Tapi hana keturunan, hana mo. Nyan meunan jih. Hadirin berbahagia, ketika Nabi Ismail ka hana lé, nyang mat nanggroe Mekah, nyang berkuasa di Mekah adalah aneuk cucoe Nabi Ismail. 2500 thon aneuk cucoe Nabi Ismail mat peuran di Mekah. Sehingga akhé kepemimpinan daripada aneuk cucoe Nabi Ismail, Mudad. Nyan ban. Até geumat nanggroe lé Mudad. Nyan ban. Aneuk cucoe Nabi Ismail ka buet nyang kon buet lé. Udeb ka foya-foya, keu Tuhan ka tuwoe. Mudad sabe geupidato. Hai, geutanyoe aneuk cucoe Nabi nyoe beuh. Bèk peubuet nyang kon-kon. Bèk foya-foya, bèk tuwoe keu Tuhan. Hana ipatéh di awaknyan dum. Ata biasa meunoe hai. Pajan seumaté geutanyoe yue gohlom kaya teuh. Ha, adak droeneuh meulakoe, adak droeneuh, hai, ho ka neuh, droeneuh peurumoh, na lakoe neuh. Droeneuh gohlom na sapeue na, lakoe neuh gohlom na sapeue na. Neuteumé meujak-jak keudè ngon honda, teumé meujak-jak keudè ngon itangen. Pajan hana meujak-jak keudè, até ka na neuh, ka lheueh dipeugöt rumoh. Nyang ka meuli jiôh droeneuh kamoe. Nyan ban, meujak kamoe tinggai droe di rumoh. Peubuet di rumoh sineuk. Neupel nyoe, neupel jih. Tuwoe lakoe neuh. Bak tamong dalam, bèk tamong, ka lheueh kupel. Keu peue cit rumoh budok hiek tamong. Ka geujak lom. Geugon troh. Geutamong ju ngon sipatu. Ha, geumat. Geumat bèk tamong, treng tampa. Meukaru troh. Nyang keubiasa ureueng watèe ka na, keutika nyan ka reuloh. Yoh gohlom na, alhamdulillah, mantong gèt-gèt. Nah, meunan. Ngon bèk talalu keunoe, takot na lawan. Nyan deungoe mantong. Teuseupôt aneuk nyoe. Buka. Buka, buka. Hai, leubeh di geulong tabuka tareh malam nyoe, BO, jeuet. Nah, tabuka tareh malam nyoe. Hadirin yang berbahagia, geukheun lé muda. Geukheun, hai syedara-syedara lôn mandum. Bèk tuwoe geutanyoe aneuk cucoe nabi-nabi. Karena Tuhan, walaupun cucoe-cucoe nabi pih, meunyoe ka buet nyang kon-kon udeb ka foya-foya macam-macam, nyan akan geubri bala lé Tuhan. Hai patéh si awaknyan, akhé buet mak dan ayah berbahagia, geupeutreun bala lé Tuhan. Dan cucoe Nabi Ismail, peue bala nyang paleng rayeuk adalah keuringnya sumur Zam, tho, man Zam-Zam. Nyan keuh seujarah man Zam-Zam, sumur udeb, nyan keuh saboh bala lé Tuhan. Itu kan cucoe Nabi Ismail geupeutho man Zam-Zam. Geukheun teuk lé muda, teuka lôn peugah bak droeneuh, bèk neupeubuet nyang kon-kon, menyalahi deungon Allah Taala. Nyan Tuhan geutanyoe, man Zam-Zam ka tho. Ah, nah, barô ureueng nyan teumuk sadar. Bak watèe nyan teumuk deungon teuhoreumat, buet inoe. Makanya muda geukorek man Zam-Zam. Hana makin meutamah hana ie. Nyang keududoe ka na rahasia. Peue rahasia? Nyoe keuneuk beurakhé keupimpinan aneuk cucoe Nabi Ismail Meukah. Neugantoe laén. Ka na rahasia. Nyang ka geucok mandum peulana méuh lam Ka'bah. Geucok intan beurlian lam Ka'bah, ata jamé-jamé teuka jak ba hadiah keu Ka'bah, maka geucok ata nyan mandum geuro lam man Zam-Zam. Keumudian geudho ngon pasir, geudho ngon batèe, seuhingga leunyaplah seujarah sumur Zam-Zam bak watèe nyan. Hana deungoe, ya? Hana lé man Zam-Zam. Bahkan muda geukheun, geutakot singoh trok ureueng laén jak mat nanggroe Meukah, bah bèk itupat sumber ie. Geudho treuk. Nah, nyang meunan sia. Nan deungoe seujarah nyoe. Nan deungoe. Nan deungoe, hai. Lôn pakat jak droeneuh u Yaman siat jeuet. Lôn pakat jak droeneuh u Yaman siat jeuet. Hai, nanggroe Yaman teungku nanggroe sangat makmu. Watèe nyan, pakon makmu nanggroe Yaman? Kareuna na saboh beundungan nyang dalam Al-Qur'an disebut Bendungan Maghribi. Artinya bendungan irigasi dah seperti tanyoe inoe. Ya, karena na irigasi yang begitu besar, makanya hana geusam nanggroe Yaman, itimoh gandom dan sebagainya, membuat ureueng Yaman pih ka jeuet ureueng kaya-kaya. Ya, bah tuha meunoe, até ka kaya-kaya teungku teuhoreumat, ka tuwoe keu Tuhan lom. Sehingga bak saboh watèe, maka Bendungan Maghribi geupeuanco lé Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga nanggroe Yaman reuloh hanjeuet ngui lé. Ngon tsunami di Aceh leubeh dahsyat keujadian jih. Geutanyoe jeuet tangui nanggroe mantong neuteupeugah keulayi. Jih hanjeuet lé. Ma ureueng nyan ho geujak? Nyan keuh geubeudôh ureueng nyan geujak mita nanggroe laén. Nyang le that geusapat ureueng nyan ho u Yastrib. Nyang Yastrib nyan dudoe geubalek Nabi keu Madinah. Nah, nyang keujeuet, ureueng asai nyang na di Madinah uroe jih awai-awai adalah ureueng Yaman geumeungsi keudeh. Nah, ban jih. Nyan adak bak teumpat geupeugöt meuseujid Nabi. Meuseujid Nabi. Nyan ata Abu Ayyub. Abu Ayyub pane ureueng? Ureueng Yaman geuminah keudeh. Nah, meunan jih. Ka, nyan saboh keulompok hana minah keudeh. Ho cit geutamong u kota Meukah. Ngon bahasa uroe nyoe geukheun, geujak mita suaka bak ureueng Meukah. Nyan, geujak mita suaka, mita keamanan. Nah, ureueng nyang tamong kota Meukah, ureueng Yaman nyang tamong kota Meukah, geunamakan dirinya teungku kaum Khuza'ah. Hana deungoe, ya? Kaum Khuza'ah. Nyan, bah. 250 thon, 250 thon. Geusimak lé ureueng Khuza'ah keuadaan aneuk cucoe Nabi Ismail. Geuru kana keuleumahan-keuleumahan. Makanya kaum Khuza'ah geubeurontak. Sehingga hasé geureubot keukuasaan Meukah bak jaroe ureuëng-ureuëng aneuëk cucoe Nabi Ismail. Maka berkuasalah kaum Khuza'ah, yaitu di Meukah. Ka gadôh aneuëk cucoe Nabi Ismail ka hana lé. Nyang mat kuasa Meukah uroe nyoe adalah kaum Khuza'ah, yakni ureuëng meuminah daripada nanggroe Yaman nyang tasuaka keunan u Meukah. Nyan ban. Ka, tahieng laju. Taneuseutôt umi Nabi Muhammad. Taneuseutôt Nabi Muhammad. Hadirin dan hadirat yang berbahagia. Ka keuh 280 thon kaum Khuza'ah berkuasa di Meukah. Nyan ban. Raja nyang paleng akhé bak 480 thon, nan raja nyan adalah Hulai bin Habsyah. Ék hai, ék na fai nan nyoe. Ék na fai nan. Mak ék na fai deungoe mantong. Nan raja kaum Khuza'ah nyang teurakhir, Hulai bin Habsyah. Nah, Hulai bin Habsyah teungku meutuwah, na aneuëk sidroe cantik that. Soe nan aneuëk geuh? Si Hobba. Soe nan aneuëk geuh? Si Hobba. Lagak, jeuet na lagak di na aneuëk geuh. Watée ijak si Hobba lam padang pasie, unta teungoh imeurot, ipiôh meurot, ieu ateueh si Hobba. Nyan ban lagak, pat na droeneuh leungsok bajée gét neujak lam blang mandum leumo ieu ateueh. Nyang sasam kon meukeureuh tapeugah, lam kitab geutuléh meunan. Meunan tapeugah. Ha, buka hai. Aneuëk cucoe Nabi Ismail ka hana mo saho. Ha, bah. Terbeutiklah saboh beurita peunteng. Peue beurita peunteng teungku meutuwah? Nyan keuh meuteumé sidroe ureuëng nyang nan geuh Kilab. Kilab. Kilab ureuëng ganteng. Kilab ureuëng cantik. Kilab ureuëng kaya. Buet gobnyan adalah jak berburu. Ho nyang geujak berburu, geuba asèe. Sehingga igoe geukheun keu gobnyan bapak asèe. Keuneuk ho nyang jak berburu geuba asèe. Nyang jak berburu kon kareuna gasien. Bucit jak berburu, keunan buet. Saban lagèe lakoe droe na jumpa keunan teuntèe uroe Ahad geucok kawé jak keumawé, keunan. Nyang yum kawé mantong 2 juta siteungoh. Nyan ban keumawé. Engkau di pasai. Nyan. Kon jak keumawé engkau, pasti yum pa. Nyang meunan cit Kilab. Nyan ban. Keugantengan gobnyan, keukayaan gobnyan, keugagahan gobnyan, alhamdulillah, bisa mempesona sidroe ureueng inong. Nyang nan ureueng inong nyan adalah Fatimah binti Sa'ad bin Sahal. Cukôp lagak ureueng. Sehingga geumeukawen dua geuh, alhamdulillah, Kilab ka na peurumoh. Soe nan peurumoh geuh? Fatimah binti Sa'ad bin Sahal. Cukôp lagak-lagak ureueng. Kana lagak-lagak that mandua geuh, maka lheueh meukawen, mumè di bagah. Lahé aneuk peurtama di Kilab, geuboh nan Zurrah. Geuboh nan Zurrah. Hana trép, lahé aneuk nyang keudua Kilab, geuboh nan Kusai. Lahé Kusai teungku meutuah, maté Kilab, membuat Kusai ka yatim. Kana Fatimah binti Sa'ad bin Sahal bunoe, ureueng cantik that, meurumpah ureueng keuneuk meukawen. Geupiléh sidroe ureueng agam meukawen, teuntèe hayeue ka. Nan nyang geumeukawen nyan adalah Rabi'ah Al-Haram. Rabi'ah Al-Haram, nan lakoe nyang keudua. Karena Rabi'ah Al-Haram nyan adalah ureueng Palestina, ureueng Gaza, maka geujak Fatimah binti Sa'ad nyang ka geumeukawen bunoe deungon aneuk dua boh aneuk Kilab, maka geuba keudeh u Gaza. Hana trép di Gaza, lahé aneuk nyang keulhèe di Ummi Fatimah bunoe, aneuk phôn geuh di Rabi'ah, kana nyan aneuk phôn. Makanya rayeuk geuboh nan si Zarrat. Rayeuk si Zarrat, ka hana damé lé rumoh tangga. Ka hana damé, ka hana damé teungku. Sabab si Zarrat aneuk meurikat jih nyan yah droe. Makanya keu Kusai le hamé geu-eu. Makanya geukheun lé Kusai bak ma geuh, "Hai ma hai, pakon lé adék hamé eu lôn? Dalam kawan kheun keu lôn barangkapeue malèe lôn keudeh." Barô geubuka rahsia lé ma, "Hai aneuk meutuah, ikah nyan kon yah droe keuh, ijih yah droe." Geukheun teuk lé Kusai, "Ma lôn toh yah lôn?" "Aneuk, yah gata ngon yah jih cukôp mulia yah gata. Yah gata adalah nan geuh Kilab, ureuëng nyang sangat teuhoreumat di Meukah bak binéh Ka'bah." Nyan sinan teugerak até Qusai, geukheun teuma, "Mak, meunyoe meunan ilôn hana lôn duek lé di Gaza, neubi idin bah lôn woe keudeh u Meukah, jak beurgabong ngon syedara ayah." Ha, meunan. Geukheun lé mak, "Meunyoe meunan bék kawoe ilée aneuëk beuh, lôn bi idin kawoe, bék kawoe ilée, lôn hapé lé keudeh u Meukah." Hai geubi thée keudeh. Maka bak saboh uroe, woe Qusai keudeh u Meukah, geupreh lé syedara deungon barisan keuhormatan, anak yang sangat terhormat yang sudah lama meninggalkan daerah, kini sudah bergabung kembali. Kana Qusai, umu geuh adalah 12 thon, ka geuwoe keunoe u Meukah. Geupiléh buet teungku, yaitu beudagang. Pakon geupiléh buet beudagang? Kareuna meunyoe dagang, bagaih na péng, bagaih meuturi ngon ureuëng. Kareuna ureuëng dagang, na mak, oh, takheun hana péng droe, nyang péng gob na bak jaroe geuh. Nyan na ureuëng dagang. Tapi alhamdulillah, Qusai berhasil. Hana treb teungku teuhoreumat, Qusai menjadi orang kaya besar. Uroe nyoe meunyoe tamita péng di Meukah, nyang paleng le péng adalah Qusai. Nyan meunan keumakmuran dagang nyang dimiliki. Nyan keuh sinan na cupo teungku, teugerak até raja bunoe bak kaum Khuza'ah, yaitu Hulai bin Habsyah, geuneuk peukawen aneuëk geuh si Hubba deungon Qusai. Tapi hana jadeh laju. Pakon hana jadeh laju? Sabab geuteumé pike di Hulai bin Habsyah hana saboh suku. Ureuëng Aceh ka sangat beutôi suku. Uroe nyoe nyoe. Ureuëng Aceh soe keuneuk meukawen ngon cut raja? Nyoe kan sabe-sabe saé. Ah, mak. Kamoe ureuëng biasa, hase meukawen ngon po cut uroe jih. Nyoe geupreh amphon. Uroe nyoe tapreh nyan ka laén. Hadirin berbahagia, nyan keuh gadôh keuturonan. Sidroe ureuëng meuhi saé, geumeukawen ngon cut raja bak gampông gob. Ka keuh mandum kheun saé. Pajan beucok kheun saé, bak weuek jakeuet.